Pasangengngi makkeda, usahakan laloi, nai mabbere jamaki. Ko meki mitai barakka'e, aja lalo tassempajang parellu narekko de tabbere jama. Itu yang paling bagus. Berkah. Usahakan laloi. Nasaba salah satu orang yang mendapatkan naungan di hari kemudian adalah orang yang hatinya di masjid. Bettuanganna tuli okko masigi e mabbere jama. Itu luar biasa itu. Sempajang subutta, sempajang parellu, sempajang lorota, usahakan bertahap ki. Berjuang memang topa je tu te langkah awal, pada mi tu sempajang tahajud e. Berjuangi jolo 40 essona. Iya tona purani berjuang 40 essona, insya Allah malomo ni tu monrinna. Makko memang topa. Yakkuragaiwi jolo. Iyako marejjingi duhae makkoto. Iyako marejjingi berjuangi jolo, bettuanganna taggangkulleangeng tongengngi. Tajamai jolo. Iya nagenna na 40 essona, maringani tu lao monri. Pada mi tu sempajang subuh e, iyana terbiasa tae moto na massempajang subuh. Ina iyana tama wettu e pasti moto i. Tapi iyako terbiasa metti massempajang ele de je, iyapa na matinro matanna ko me subuh. Maddoja maka sia matanna lettu tette 2 sisenna setengah nappa, nappi cakkaruddu ladde. Moto tette 7 pi. Gitu. Iya memang toko bettuanganna na setangnge je. Makanya berjuang kita itu. Usahakan. Walaupun ko engka tau nala ele, matinro nalai ele, aja na tamette-mette lao majjenne sija tassempajang. Engka po tau nasa, iya ko tau mette, dena nawedding to massempajang subuh, de, yattemi mabbicara, pa ko mabbicara ki, monro siki tudang. Namo pura manenna de to namarigaga, cuma ko manenna ki monro siki tudang, pede terlambat ni. Jaji aja na tamette-mette talo massempajang sija. Makkitu sitongenna katana. Pa maka toi tau nasa ko to manenna tu dena nawedding jama, ha wedding. Yattemi manenna pa monro si pede terlambat ni asenna. Apalagi ko moto terlambat ni HP na sijolo naita, pa iya toje HP masalah ladde makko-ko. Me matinro te HP nakarawa, masserringi HP nakarawa, purai mannasu HP, ina deha gaga. Lebbirangi te tase'na nallupai na iya HP na. Makkotoka to Sengkange? Makkoa? Ketergantungan kepada handphone ini luar biasa, Pak, pengaruhnya. Siaga wettu nasita iya HP we, ih, ganna ladde. Kaladde ega. Na iyaro Facebook e de nengka na istirahat je wita. De gaga istirahat na ero Facebook e di sakada tette siaga na istirahat ko wenni. Lettu tette siaga ko wenni Facebook e, Bu. De gaga batasanna, berarti idi mitu nonroi. Iya nawatanna makkokkoe. Mudah sekali. Waktu kita banyak yang lalaikan. Bahkan, iya biasa te makkandang ko bola rondange lettu subuh. Iya makkokkoe mammulani makurang, ma-Facebook lettu subuh. Ini yang jadi masalah. Iya biasa ko makkandangi, biasa upau iya makkeda ko makkandangi te lettu subuh, iya kene mangaji nulle nappa lettu lima geso nappa subuh. Seandainya. Iyaro kora sitongenna HP makanja matoje, maega mato gunana. Iya ko ipangajiwi nappa to liu-liu ni angkalinga itu luar biasa. Itu dapat pahala. Ita pangaji nappa ki liu makanja. Iya mi ko ma-Facebook ki nappa matinro ai de gaga. I-like manenni te ko Jakarta, ko Samarinda nasa mapeddi wettang iyanu, mapeddi isi anu ko Kalimantan, engkai nasa iyanu pura nabuang motoro ko Jakarta, alana hakeke anakna iyanu, engkai lakkainna jamba-jamba de naissengngi. Maega. Pak, maega makkunrai makkokkoe lebbi marepe napessa HP na naiya pessa i lakkainna. Ya. De to gaga ko de gaga. Insyaallah. Atau iupasengi. Ya kongka nakenna alhamdulillah. Nah, itu. Itu penting saya ingatkan. Nasaba ini banyak tersita waktu kita di sini. Kemudian, yang keempat, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarimai sempajangnge, iya memattoro maladde napatu-patukeng Nabitta. Sempajang. Iya memattotu maladde napatukeng Nabitta. Magai, nasaba iyanatu sempajangnge sitongenna engka naaddennuangeng narekko ijamani. Luar biasa itu. Iya memattotu maladde nanu Nabitta, sempajammu. Iya namakanja'na, insyaallah. Bettuanganna iya muassempajang nangka nayakkatenni. Iyanatu ampai makkeda gurutta, jamamui jolo. Mujamapi matu nappa sementara kau pelajari. Nasaba itu sempajangnge de napaja yagguru itu. Aja nakkeda bacana bawang, kalalu pasenna gurutta, makkeda dan saya dengar ini gurutta dari Sengkang yang mengatakan bahwa iya ko pada-padami batemu mabbaca Fatihah wettummu SD sibawa wettummu sarjana, berarti dega peningkatanna agamamu, sikolamu mi matanre. Itu. Iya ko pada-padami bate mabbaca Fatihah wettu SD sibawa ko sarjana ni, berarti dega perubahan. Idi passikola iya ko sanawiyah makko mati bateta baca Fatihah sibawa wettutta madrasah aliyah, depa ga perubahan tu. Bettuanganna umuru'e mi tattamba, sikolae mi matanre, tapi teppe'e agamae depa ga tambahan. Na perlu ya gurui, Pak, massikolaki gangka S2, S3, jarang sekali yang mengajarkan bagaimana sholat khusyuk itu, jarang. Engka si mata kuliah, bahkan saya mengatakan tidak ada. Makanya sukkuruki ko Sengkang engka pengajian tudanna gurutta. Dari situ ilmu luar biasa. Itu luar biasa. Seandainya weddingnga ipappitte, Pak, makkeda bisa ditarik waktu kembali itu, makkeda kegai lebbireng massikola, maka lebih baik saya memilih di As'adiyah untuk belajar ko pengajian tudanna gurutta. Karena di situ ilmu yang langsung. Makanya saya memberitahu sininna anak-anak kita yang ada, ajana namabela tapassikola. Palingngi dasar agama jolo. Okko As'adiyah jolo tapakanjaki he. Iyana makanja'na pahang agamana, insya Allah passuni. Pa iya je nengkamo dasarna na, iya ko tassalai matu, ko bettai, ko kalloloi, ko purani magguru ko As'adiyah, na betta na melo sadar, naisseng jalang laleng rewe'e to, nasaba naissenni bacana sempajangnge, naisseng makkeda, oh, makko acarana dio junnu'e, makko acarana makko, naisseng maneng, nasaba pura naggurui. Tapi iya ko dega dasar agamana na betta, na melo sadar, dega nonri rewe, apa dega nisseng. Jaji alebbanni modala jolo anakta, iya ko depa naamalkangi persoalanna monripi. Yang penting engka modala'na. Pengetahuan agama dulu yang sangat penting. Walaupun dari awal sebenarnya mesti dididik. Mappamulai anrena, mappamulai yakkibua ipakanjaki memenni. Pi marejjito. Marejjito. Iko kalloloe ko depa muruntu abbaineangeng, appite-pite ko matu. Ko melo ko mabbaine, Mbok, pite-pite ko. Ite gare Nabitta. Makkunrai matanre siri ambo'na Nabitta siba indo'na. Matanre siri ambo'na Nabitta, aroane matanre siri makanja ampena siala. Toto memang toko masalai anakna. Pa tau kanja siala tau kanja, jaji Nabitta. Ero. Tapi tacobani gare, makkunrai makurasiri, siala kallolo lao gimpe. Toto ko madecengi anakna. To? Jadi makkiro. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko padecengi aja nokko yawamu mutaro, appengngi addimperengngi tama lokko nu makanja. Insya Allah makanja tu. Bettuanganna passikola agama ni. Mawatang apa ji sikola agamae, tappa iya siro natattau e nasai mi pancaji dottoro. Na makanja makkokkoe iya ko napalai ta 30 gesona gratis tama di kedokteran UIN itu. Bebas tes masuk kedokteran UIN kalau hafal 30 juz. Pakkapala Korangnge luar biasa. Neko meki makkapala Korang sitongenna idi nanae magampang. Kan 6.600 ayat lebih to. Iya ko tulle mapalai 20 ayat siesso, sitaummi nawedding. Itu luar biasa itu. Nasaba iyaro Korangnge cinampa memang, cinampa ko, makanya ku Imam Syafi'i makkeda sitaummi mangaji napalai Korangnge, temma'i mangaji napala toni Korangnge, makanja memang. Apa sistemna Imam Syafi'i menurut penjelasanna gurutta, makkeda 20 ayat nabaca siesso. Nabacani ko subuh ya akka 40. Pura massempajang subuh nabaca akka 40. Iya ko pura massempajang loro nabaca si akka 40. Napangoloni ko assara ko gurunna. Laiteggoni ko engka masalah. Iya ko mangaribi nappangajiangenni ro ya ero. Laipapahangi bettuanganna makkeda makkoa he. Makkoa bettuanganna, makkoa maknana iya ya e. Ko mangaribi issa, pura issa matu, langsung ni napangolo. Selesai. Bajanna si makkoa siro, isitaummi temma bacana, napalati Korangnge. Tapi de metto nassikola pada idi. De nassikola pada idi, makkeda lao sikolangnge tette 7 na lao nassikolangnge tette 4 pi narewa. De gaga. Iya lena, iya mettomi ro. Sitaummi mangaji, napala Korangnge. Iyanatu ampai pondok tahfizul Quran dibebaskan dari Pelajaran-pelajaran umum supaya fokus si jolo. Apa iya je nakorangi na iya, apalagi barakka loppo na iya tu. Lino akhirat, na iya leje tu mahkota indo'na he. Ipasangi mahkota indo'na ko suri monri. Kemudian engka tau wedding narenre tama suruga, acilakappa idi tau Sengkangnge ko make ganana pakkapala okkoe. Na de najelloki tama suruga, yang penting engka andilta. Tabantui. Iya ko engka pondok tahfiz, assumbanni samme limassa. Iyamitu de nasiaga, Pak. Mega mui yelliangnge pulsana iya tu. Iya. Mega mui balanca bawangnge, neko to tama na pasae, ai, de je iya ko disi di juta ipatama pasae. De napenno karanjeng na to massu. Iya biasa tae dina ko tassiratu isabbu penno karanjeng, ne makkoko ko siddi juta de gaga. Dua mi sulara nalli cappuni. Deh, dui e makkokkoe. Makanya nilainya itu luar biasa. Maega yaseng, tapi de nasiaga engkana ko ipalarillokko linoe. Tapi ko iparillokko agamae, insya Allah luar biasa pahalanya itu. Kemudian saya masuk kepada salat makkiyah. Iyaro sempajangnge upaui wenni riolo ko Nurul As'adiyah Calaccu makkada, okkui jenne'e ipakanjaki memang. Tapi suasana sebelum sholat itu sebenarnya mengantarkan juga kita. Makanya ko tottama masigi e to matennang, massikiri-sikiri jolo. Nasaba engka je tu eppa wettu makanja ladde topa yonroi ma beribadah. Yolona mangaribi lettu issa. To? Sebelum waktu 15 menit, 10 menit sebelum masuk maghrib, lettu issa, itu waktu yang paling bagus. Bahkan engka sempajang okko tu yaseng sempajang sunnah awwabin. Sering saya sampaikan, iyaro sempajang sunnah awwabin, Pak Bu, ennemmi rakanna memang, tapi nanilai Nabitta pada ko to massempajang sunnah 12 taung ettana. Cicengngi jama. Iya idi passikolae tajama iyaro, magi ni yaseng awwabin, sitongenna orang yang kembali ke jalan Allah. Tau rewe'e lao ri Puang Allah Ta'ala, orang-orang bertaubat itu. Makanya engka manggai sempajang toba. Nasaba engka tau wettunna kalolo de nengka nassempajang, SMA de nassempajang, makkuliah de nassempajang, pura mani mabbaine nappa massempajang, pitu to mani anakna. 45 taung umuru'na nappai memang sempajang, namakai ga sempajanna nasalai. Mappammulai balle ga dega najama, 45 taung na memang sempajang, pekkoni tau makkoewe. Nabicara tau panritae, kamana moko kita pikkie. Makkada pekkoni tau makkero, engka na pendapat makkada tolai manengi. Sininna ro musalai, musalai tolai manengi. Iya ko musalaiwi, makuttupko. Iya miko muanggai de memang to nawaji, empai de mujamai biasa, cukup taubat. Nasaba dihukumi murtad. Tapi iya ko muanggai waji, makuttu tomo ha, tolai maneng. Karena pendapat makono, pekkoni cara tolaiwi, ikadai, iya mupura massempajang loro, berejama, assempajang siko, sempajang loro ko tolai si. Iya tolai matteru, sempajang mangaribi tolaiwi, sempajang issa tolai, gantikan semua. Siaga tana, gangka de mulli serrekengi. Satu pendapat. Pendapat yang kedua, engka to makkeda de, tobaka bawanni. Apa iya tau tassalae nappa toba, padai ko de dega dosana. Cidi iyaro dasar nala. Iyopi iyaro na makkeda de, semua kewajiban sholat yang ditinggalkan mesti diqadha. Itu pendapat pertama. Jaji engka tau makkeda tolai maneng. Engka tau makkeda de, iya ko madosa je te ko nasalai sempajanna, tapi iya natobana, engka hadisna Nabitta, orang yang berdosa kemudian dia bertaubat, maka sama kalau dia tidak punya dosa. Toh, berarti cukup toba bawang no. Engka to pendapat makkeda de, iya ko laoko Makkah, qada ni okkoro, cicang. Toh, engka to pendapat. Engka to ita tau panrita ro ita ko kita, oh, engka to makkeda, iya ko laoko umrah atau laoko Makkah, qada ni sempajang okkoro, sempajang loro, qada i cicang, siaga, 100 sempajang nilainna ku isaliweng, ku ki Masjidil Haram muqada. Itu perbandingannya itu. Hampir 100 tahun. Tapi cidina wettu. Loro, qada siko pura ko massempajang loro. Engka pendapat, engka pake iya tu. Makanya ada jamaah-jamaah umrah itu biasa yang mengqadha. Tapi aja niakkaleng ya, makkeda waja na pe wassempajang, lao pa ma umrah matu nappa si lao jama cicang, tattutu si. Ai de na cocok, salai. Aja nero. Tapi ini pun pendapat dia melemahkan. Masing-masing ada kelemahannya pendapat ini. Kemudian, Engka to tau panrita makkada, pegaini sempajang sunna'mu, inilah tadi yang dimaksud sholat sunnah awwabin. Nasaba iya sempajang sunnah awwabin e, 80-na taung yaddampeng, 50 taung yaddampengi dosae, 12 taung nilainna sempajang sunnah. Ciceng ijama, ennemi rakanna. Iyanaro, jadi ko pura massempajang mangaribi, tajamani. Ko puraki massempajang sunnah, aja na to mabbicara, to massempajang sunnah na. Ijama iyaro. Ko de to gaga pigau to, onroni masigi jama atau meki lao bolata jama de namarigaga. Si dibolehkan ulama itu. Koki bolata jama. Aja na to manonton jolo, manfaatkan antara maghrib isya ini. Waktu itu yang paling bagus. Kemudian yang kedua, waktu tahajud. Sepertiga malam. Itu juga yang paling bagus. Kemudian dalam Quran itu juga dijelaskan antara subuh dengan tahajud. Engka tu cappa'na sebelum tama subuh, sekitar 30 menit. 30 menit melona tama subuh, itulah waktu yang paling bagus untuk istighfar. Gunakan istighfar di situ. Makanja ladde tu. Kemudian imonrinna subuh. Gangka tamana wettu duha, itu juga waktu yang paling bagus. Dan yang terakhir adalah waktu sebelum menjelang masuknya duhur, cappa'na duha. Bahkan ada ulama mengatakan itu juga awwabin. Massempajang sunnah sekitar jam 10 lewat, jam 11 itu paling bagus. Engka manfaatkan itu, nanggap sebagai sholat sunat awwabin. Kalau kita lihat itu Mosaik Islam, ternyata itu yang dimaksud juga awwabin di situ. Jadi, itu waktu makanja ladde, mangaribi, sebelum masuk maghrib sampai waktu isya selesai. Waktu isya atau masuk waktu isya. Kemudian, sepertiga malam. Itu waktu tahajud, dan cappa'na tahajud e sebelum masuk subuh. 30 menit melona tama subuh. Iya ko setengahna 5 natama subuh, berarti jam 4 pas. Manfaatkan di situ. Makanja ladde ko massempajang sunna toba ki jolo, nappa istighfar. Itu paling bagus. Situ untuk bertaubat. Kemudian imonrinna subuh, assikiri ni matteru. Tamapi wettu duha, nappaki paja, makanja ladde ero. Aja naje nilellungi ero waramparangnge jolo to, imonripi. Engka motu natarongi Puang Allah Taala. Maja ko de tolo massappa, maja. Sala tosi ko monroki bola ciceng cuku, ciceng cenga mako, nappa engka motu dalle nalenga Puang Allah Taala, ina cecca Puang Allah Taala tau kuttue. Namo nabitta cecca toi. Akaresoki, tapi tania watatta. Iya ko iya apa, akaresoki, loki mabbalu, loki maggalu, loki maddare. Yang penting massappa dalleki, tapi jangan dipaksakan. Aja tapassai tarusak watakkaleta mencari rezeki. Tidak. Bekerjalah. Engka tau makkeda, seimbangkan dunia dengan akhirat. Pappada-padai linomu akhirat. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Itu penjelasan ulama. Lellungi linomu pada ko toko mannennungeng, lellungi akhiratmu pada ko mate ko, ko bajai. Engkana makkeda seimbangkan. Iya ko meloi makkeda wettu, iya makkeda tau panrita de na cocok, salah iya tu pendapat. Cuma iya ko melo ituntut, ini pendapat sebenarnya ada benarnya. Yasengnge pappada-pada, iya ko mabbosi-bosi ko lo mappasa, abbosi-bosi to ko lo mabbere jama. Iya ko nappai buttu na de na mulo mabbere jama, namo bosi loppo lo to ko pasae, berarti depa naseimbang. Itu, yasengnge pappada-pada, iya ko mabbosi-bosi ko lo galungnge, abbosi-bosi to ko lo mabbere jama. Pada-pada ni itu. Iya ko muala pangalli ni 1 juta, assidakkanni 100 sebbu. Padani tu, apa man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko muabberengngi ciddi, nalekko Puang Allah Taala 10. Berarti ko mabberengngi 100 sebbu, berarti siddi ni juta angka'na. Berarti ko muala pangalli 1 juta, mulolongenni sarona 1 juta, assidakkanni 100 sebbu. Seimbang ni tu lino siba akhirat. Engkana pendapat makkoro. Kemudian yang ketiga, motivasinya itu yang dimaksud tadi. Bettuanna saimbangi. Iya ko mallellung akhirat lino ko, usahakangi niakangi untuk akhirat. Iyaro, yaseng seimbang. Iyanaro makkeda tau panrita ero. Tapi iyo pu midi yasengnge makkeda seimbang makkeda, iya ko wenni to makkasiwiang mi ballao ri Puang Allah Taala, iya ko essoi to massappa dalle, ai salama toi. Makanya kita sebenarnya disuruh istirahat. Loro istirahatki cinampa massempajang. Assara istirahatki cinampa. Tale tagunakan ero. Aja lalo naidi matoroi wettunna sempajangnge. Iya makanja ladde ko sempajangnge matoroi wettutta. Apa iya ko idi matoroi wettunna sempajangnge, maderri tu assara, mepi assara to massempajang loro. Pa tuli makkedapi matupi, matupi, na dega purana jamangnge tu, degaga. Apalagi ko pangelli, nappai tu mubba ko macawe wettu. Nappa maneng itu engka maccanne na setang loppo na iya tu. Itu, setang loppo na iya tu. Iya tu dia engka nakacenga-cenga ako tu ko massalawa di te setan na je tu. Salai bawanni. Narewa mo tu ko dalleta. Iya ko prinsipna Sayyidina Ali pake makanja ladde, makkeda Sayyidina Ali, namo naoma tauwe, namo tamo ko sumpanna teko dalle'ku naluato, ku iya punna dalle'. Parenja'na parinsipna Sayyidina Ali. Iya ko iya tu itahai, manyameng pappeneddingnge. Tapi akkaresoki ya, loki massappa, loki maggalung, loki maddara. Maka de' wissa maggalungnge, Pak Ustaz. Addaraki, maka de' gaga tanaku, Pak Ustaz. Tanana tauwe tajama. Maka de' gaga tau melenga tana, magampang. Wirinna wata tanae sengka tatanangi baralle lettu Pare-Pare matonga mato taduppa. Tillauwi okko te makkeda meka tanangi jagung manis yolo bolamu. Iya ko de' namelo atteka sikila ko siwali, maka ega taduppa, mabbiri wata tana topa dara tade nanre bawi. Ciami makkareso, tite gare ko loki Juppandange, engka tu pabbalu apange okko he, lawowoi he. Nalebbi siratu pabbalu apa bata cika cappu manemmo. Yang penting meki makkareso. Iyanatu ampai makkeda, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Iyalengngi dalle, pole okko de' nakana sa'na-sa'nai. Yang penting mabbua sewwaki. Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yatawakkal 'alallahi," nanigi-nigi tau mabbua sewwa lao ri Iyya, fahuwa hasbuhu. Upaggenne'i kininna kebutuhanna. Innallaha balighu amri. Iyya pemmurusuka kurusammu. Iyya pettolaiko jama jama-jamammu. Puang Allah Ta'ala makkada, "Iya ko muabbua sewwa lokko mukkorokko ri Iyya, Iyya pemmurusu urusammu." Maka kanja urusi agamana Puang Allah Ta'ala, nalena murusi linota, majami ko de' to makkareso. Nasaba okkitu bate limae monro napalete dalle Puang Allah Ta'ala. De' napada ko gurutta, masih iya rease na tingkatanna to, namokko yawanang kanguluangnge nala to dui, iya, lengi. Pak sijawekani Puang Allah Ta'ala. Yo pui di ai. Lala mopa mate, macella mopa mate, nappa maderri engka pole. To? Tapi iya ko parinsi ero ipake makkeda de', iya dalle pura natoro Puang Allah Ta'ala. Seko memang tommi ro paggangkanga iya essoe, maka nyameng. Iyami ko makkedaki, "Wae mega nala pangelli anu de' nasiagai di ai," makunru memang. Makkiro. Ka iyami tu letenna dalle e to, silaturahmi, passidekka, salawa, amalan dengan sholat. Iyami tu. Pakanjaki sempajatta, pakanjaki assisumpungatta padatta rupa tau. Bali bolata aja tasisala-sala. Apa iya ko sisala itu mabbali bola i makunru dalle. Iya napole melli doria baunnami nabawangi. Dena yanre, ko to sisala. Iyo poko de to sisala, engka mattekka ciddi togi ya dua togi pasti engka tu. Makanya saling memberi itu. Kemudian yang ketiga, perbanyak ibadah sunnah. Itu sempajang sunnah pegai, walaupun niatnya bukan hanya untuk rezeki itu. Bettuanna tapakanjaki sempajang sunnah, terutama sempajang sunnah duha. Itu paling bagus. Perbaiki itu. Sempajang sunnah passeppina wettue pakanjaki ero. Aja nji to madde, bahkan katu sempajang sunnah patanrakangi monrinna issa. Aja lalo bu nakurang, paggenna iya pa, pakanjaki ero pa ero. Engka haddese'na Nabitta pole ko diriwayatkan oleh Aisyah mengatakan, siapa yang sholat empat rakaat sesudah sholat Isya, makkedai Nabitta pada ko massempajangi patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti khairum min alfi syahrin, 1000 bulan. Berarti 400.000 nilainna rakaatna iyatu sempajang sunna imonrinna issae patanrakang, 400.000 rakaat itu. Ciceng ijama. Karena khairum min alfi syahrin. Iya ko malam Lailatul Qadar, namakkeda Nabitta patanrakang sempajang sunna imonrinna sempajang isya, pada ko massempajang ko patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 nilai pahala rakaatnya itu. Ciceng mi jama he. Diusahakan, iyaro eppa, iya ko de tulle jamai eppa ko masigie, dua ko masigie, dua ko bolata. Pakiro. Tausahakan iyaro. Namo purapi liu-liu, puraki manre tame jamai, tajamai iyaro. De namarigaga ipisahkan iya tu cedde. Ndak masalah itu. Iya je tu ampai ko mega, apalagi ko meki massempajang tahajud, assempajang sunna jenneki jolo dua rakang, nappa massempajang sunna toba dua rakang, nappa mattahajud. Ijame rojo dua sunna yolona makanja ladde. Sunna wudu itu jaminan surga juga. Taubat itu juga ada jaminan itu. Kemudian sholat tahajud. Makanja tu, Pak Bu. Tau biasa ro tatamba-tamba itu. Kemudian yang terakhir, makkedai gurutta, ko melo ko khusyuk massempajang, iyaro na jenne makanja, pakanjaki mengi sikiri'mu kemudian. Iyaro yaki bawanno makkada, engkai Puang Allah Ta'ala mitaka. Itu dulu yang pertama. Makkada naitaka, nasaksikan Puang Allah Ta'ala naitaka. Itulah yang paling mudah. Tapi iya ko makkadaki pekko carai maringerrang, engka gurutta makkada yasengnge maringerrang, Iya ko dena to maringngerrang, iyana tiaseng paringngerrang. Iyasengnge paringngerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, ko dena to maringngerrang. Iya dena muingngerrangi leangnge, berarti muingngerrangi Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko muingngerrangi leangnge, de tu muingngerrangi Puang Allah Ta'ala. Itulah paringngerrang sitongenna. Tacobani gare nawa-nawaiwi. De meto tu name massi di paringngerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala siba sesa de nulle. Apa iya muingngerrangi balu-balumu, tette mallupai Puang Allah Ta'ala. Iya muingngerrangi Puang Allah Ta'ala, tette mallupai balu-balumu. Ina magampang ladde irisseng iyatu. Iyana de naega Puang Allah Ta'ala meningngerrang, de tu ka paringngerrang tama leanna, tapi iyana lesse tu, ega tassirewa, makkuami tu, Pak. Degaga tau massempajang de nalesse paringngerranna, pasti engka. Iya ko engka tau makkeda de nengka nalesse paringngerrang, ko aja na mateppe, kecuali walli mateppeki. Tapi iya ko tau biasa mo degaga iyatu. Engkami tau maitta maringngerrang nappa lesse, engka to tau okki roko e lesse, engka to tau make gala, banyak. Engka to tau ina lesse memang tea matteru. Bettuanganna de metto anang kaje naringngerrang, mappammula akkatabbere toli kajili-jili mi. Apa magai, nanappai makkeda imangnge, "Sabbihisma rabbikal a'la," naseng lampe pa iye. Tappa makkeda, "Wih, maitta, malampe aya'na." Nabacani apalagi ko na lam yakuni naseng, "Lampe pa." Tappa iyaro. Engka metto tau makko tu de napaja massemmeng. Apalagi ko aya-aya malampe'na nalai mange sura-sura malampe'na tuli makkeda, "Ahem." Bettuangenna sijao. Ahem. De, kami to tau makkoro. Iya to tau rata-rata to tau make tu, Pak. Pura pi kama tana luppa tama. Mangolo saliwa memang ni sandalana. Iya nangka tau tole tappa na pangolo saliwa memang sandalana, de metto nangolo laleng. Pa iyaro parisi'na naseng luppa bamna masuk matu wassalora bamna je ku langsung ni jokka made. De metto gaga. Kami to tau makkoro de metto na mettanna ko masigi e. Kama pi tena luppa tama, apalagi ko Jumai. Makkedapi pakkatobai barakallahu napa. Naisore pepelokna. Paddeana me mabbengi. Jadi masalah tu iya. Jadi iya namake ka ko anu tama ko koe. Jadi ero sellengnge perlu memang ditata juga. Mabelloni masigitta, apalagi masigitta luar biasa. Mabello laddani. Iyamiro jamaah naparellui passiddi. Pak, maderri je tu ko to mabbangung masigi, massiddi tauwe, tapi de name massiddi mabbere jama. Iya tu tu jama-jamang. Iya ko to mabbangung, boy, massiddi maneng massumbang. Tapi sisenna to massempajang, de aga massiddi. Makai gemmadde, de naonro, jaji upasangi, taroasiwi. Maga na belana he, engka sahabat, Pak, siaga, patajjang mallaleng lao masigi e. Patajjang. Engka to sahabat 2 jam mallaleng nappa nadapi masigi. Lao massempajang subuh de nengka terlambat. Tuli nedda sahabat e. Padahal jauhnya rumahnya itu 2 jam perjalanan. Mallaleng miro. Iya idi nangka sapeda engka motoro, maka ballo lalengnge, we, magi na maka kunru. Iyaro. Marajji to ciddi ero. Makanya, iya je kene engka programna pemerintah, iyaro subuh e makanja yakkibbuareng program. Makkeda nigi-nigi lao mabbere jama sempajang subuh 40 essona de nalpa tuli nadapi katabbere pammulanna imangnge, yalengngi hadiah golla kasi sisa. Hais, insyaallah maega. Eto. Wah, iyaro de nasaiya nariya mi ujama matteru, depa nasubuh nengka. De najjene natama mala jiji. Yang penting pura idaftar rasanna lari ni madde. Lo, jadi makkoro motivasi memang pajolo. Oh, iya, diusahakan. Jadi panitia makanja laddani, Pak, masigitta luar biasa. Kipas angin, Pak. Ya, wita makkokkoe engka AC-na, maderri to matinroi. Bettuanganna ipakanjaki ladde masigina matinro si. Wata jama-jama to ya. Jadi usahakan. Kemudian itu tadi makkeda kehusyuan tapakanjaki. Makanya sempajang sunna tapakanjaki, sikiri tapakanjaki, nangka tempele-tempele matteru iya tu. Tapi iya nangka tau, Pak, sunna nami ba jana jama de najamai parelluna. Pak, engka to tau makko tu, iya miko malleppai te nangka mubba. Iya ko sempajang parellu de nengka, majjumata de nengka, tapi ana leppa te wade coyoloi. Iya na tau make itu masessa matu ko suri monri apa engka pattempele na digawa di na tempele. Tuli engka na bicca, makkedagi tumbana seppa tempele, makkedaki memang tempele asa de gaga. I manrasa tu tau make tu. I usahakan iya, tolli bali bolata, tolli keluargata, anakta, naroasi masigi. Itu penting. Saya kira iyanaro pangolongengi Bapak Ibu sekalian. Insya Allah besok malam baru saya akan masuk pada inti sholat. Nasaba uwitai jamaah iya moje tuli maccio. Iya bawa tanah ko toko sengka maccarama nasaba tuli iya mo maccio matteru. Jadi mudah-mudahan saya akan rinci itu tentang masalah mulai dari awal sholat sampai akhir. Selama yang saya pahami dari beberapa penjelasan ulama kita. Itu penting. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada malam hari ini engka wedding diala. Tellu kesimpulan, Pak, Bu. Nomor sidi, saya hanya mengharapkan tausahakangngi, tamanfaatkangngi ro tellue wettu ro, lima wettu ro. Tamanfaatkangngi. Salah sidinna mesti aja ta'alpa. Kemudian yang kedua, usahakangngi jangan menyia-nyiakan waktu. Iya ko to tudang-tudang mabbalu, assalawa-salawa tokki, to massikiri, iyanatu tau saro ladde. Iya ko mabbalu na de'ga pangalli na tuli mattamussu tomi, rogi dua-dua ki tu, rogi lino, rogi akhera. De' sisa gaga, iya poko massalawa mui, massistighfar moki, engkana tu pado ilolongeng to. Itudangi na to massikiri na de'ga iyala pangalli engkana appalanna. Tapi iya ko de' to naga sikiri, mattamussu toni, lalo ni tai de' je gaga. Bangkerro ladde ni itu. Itu makanya jangan sia-siakan waktu. Kemudian yang ketiga, tapakanjaki assiama maketta, kemudian adab sekarang yang penting. Anak-anakku, adik-adikku yang dari As'adiyah yang sementara menuntut ilmu, pakanjaki. Mengabdi kepada guru atau manut kepada guru itu kata orang Jawa, itu luar biasa itu. Jadi usahakan barakka'na tu tau panrita. Iya ku iya apa masih khutbah, masih penceramah, belum sampai kepada ulama. Engka persyaratanna, apalagi ko makkedaki, de'pa bajang. Pa iya tu kiai iya pasara'na. Nomor sidi, dia menghafal lebih dari 300.000 hadis Nabi, lo di Jawa itu. Kemudian tahu betul tentang Al-Quran. Kemudian memahami kaidah-kaidah bahasa dan ilmu fikih itu dia kuasai. Kemudian yang terakhir, lebbi ciddi bainena. Miliki istri lebih dari satu. Itu syaratna kiai ko kui Jawa, de' missa ko kui Indonesia, ko kui Sulawesi Selatan. Makanya itu belajar aja tapettu. Engkalinga muki matteru ceramah, terus mendengarkan, karena itu ilmu yang kita dapatkan. Tapi ingat, mesti diamalkan, nappa yappunnai. Itu pesan saya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi.